Үтүө күнүнэн бүгүн саха тылыгар үөрэтэр тиэмэбит «Саҥа аллайыы». Араас иэйиини, ис туругу биллэрэргэ туттуллар тыл «саҥа аллайыы» диэн ааттанар. Холобур, абаккам, абытай, айака, ар-дьаалы, бай, бабат, дьэ, дьэ дуу, иэхэй, иэхэйбиин, но, оо, оо дьэ, ок-сиэ, па, пахай, пахайбыын, һуу, һук, һай, һат, тууй-сиэ, тыый, уой, чөт, чэ, чэ-чэ, чэ ээх, ычча, ыы, эй, эс, ээ. Көстөрүн курдук, бу тыллары биһиги күннээҕи олохпутугар куруук туттабыт. Маннык тыл уларыйбат, көмө тыллар курдук ыйытыыга хоруйдаабат, этии чилиэнэ буолбат. Саҥа аллайыы киһи соһуйбутун, абарбытын ол аата кыыһырбытын, тоҥорун-буһарын, хомойбутун, үөрбүтүн, ыалдьарын, соруйарын бэлиэтиир. Биир саҥа аллайыы араас суолталаах буолуон уонна ханыылаһыан, хоһулаһыан сөп. Кэпсэтии тылыгар уус-уран айымньыга киэҥник туттуллар. Саха тылын биир олус этигэн ньымата буолар. Холобур, «Оо, тугун үчүгэйэй?» «Оо» диэн саҥа аллайыы киһи үөрбүтүн көрдөрөр. «Оо, тугун кыһыытай?» Кыһыйыыны, абарыыны көрдөрөр. «Оо, иэдээн да эбит!» Алдьархай буолбутун көрдөрөр. «Оо, үчүгэй да үчүгэй!» Олус наһаа үөрбүтүн көрдөрөр. Саҥа аллайыыга маннык сурук бэлиэтэ турар: Этиигэ саҥа аллайыы кэнниттэн соппутуой эбэтэр күүһүрдүү бэлиэтэ турар. Оттон холбуу саҥа аллайыыга дэпиис турар. Холобур, «Чэ, кытаат!» Чэ диэн саҥа аллайыы кэнниттэн хоппутуой турар. «Чэ, туруохпут дуо, хамсаамахтаан ис!» Ыгылыйбыт, ыксаабыт, ту кыыһырбыт ту киһи саҥата буоларын быһыытынан, чэ кэнниттэн күүһүрдүү бэлиэтэ турар. «Чэ-чэ, ол-бу буолума!» Чэ-чэ холбуу саҥаллайыы икки ардыгар дэпиис турар, ол кэннэ хоппутуой турбут. Онон саҥа аллайыы киһи ис туругун, киһи иэйиитин көрдөрөр, биһиги күннээҕи олохпутугар куруук элбэхтэ туттар тылбыт буолар.